आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi पाव पाजरी अहानबद मरुओइबा पाव मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी MST अमुक नौना हिंगरहंदुना मियामगी सथोक ससिंद हेना खुदोंग चाहनब सरकारना थबक लौखटले मणिपुर दंगरांग मियोय 19 नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइखी मियोय 15 नाबा फखी एक्टिव केस सा 94 लैरी अमसुंग केंद्र की हक्सेल मंत्री डॉक्टर मंदाबियाना राज्य सिंह अमसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंगदा हक्सेल की इंफ्रास्ट्रक्चर निंगथीना सेमगतनबा अमसुंग मियामगी हक्सेल की दमक केंद्रना थादब सेनफम मतम चाना अमदि निंगथीना सिजननब खंगहनख्रे मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी मतम सांगना मथौ तौरुद्रबा मणिपुर स्टेट ट्रांसपोर्ट MST अमुक नौना हिंगहनदुना राज्य असिगी मफम कयादा अहोंगबा ममलदा बस सर्विस लेहनबा सरकारना थबक लौखटले इम्फाल की मोरांगखोमदा लेबा MST कॉम्प्लेक्स तगी ngarang सोमदाल इम्फाल MST बस सर्विस हौदोकपगी थौरमदा मुख्यमंत्री ना हाई बस सर्विस असिना सथोक ससिनगी लमदा खुदोंचादबा लेरमबदु खरगी मखैदी मेनखटपा ngamlagani मांगना हाई राज्य असिगी तोंगान तोंगानबा मफमसिंगदा लेरिबा मियोयसिंगी मरक्ता अमगा उनदुना मखोगी वाखलोनसिंग फोंगदोंनरबा अमदि लोइना तिनरबा मतमदा राज्य असिदा थोंग मानबा हाइबदु पुरकपा ngamgani मणिपुर की सिंगी लमदा खनबा मियेंग थमदुना चौखा थौरांगी थबकसिंग पाइखटपदगी शिक्षा लंबी थोंग ngakсel अमदि हक्सेलगा मरी लेनबा लम कयादा चाउना अहोंगबा पुरकपा ngamle राज्य असिगी लंबी थोंग फगरहंदुना चौखा थौरांगी थबक निंगथिना पाइखलबा मतमदा अखोय मसेलगी मरक्ता नुंगसिनबसु हेंगलकनी मुख्यमंत्री ना हाई नौना हौदोकलिबा सोमदाल इम्फाल बस सर्विस असि थारगा राज्य असिगी तोंगान तोंगानबा लंबी कुनिथोयदा MST की बस सिंगना सर्विस तौरी लंबी सेंबगी थबक पाइखलकपा मतमदा थेंगनरिबा खुदोंचादबसिंग कोखनबा होनबदा मियामना मतेंग पांगबिनबसु मुख्यमंत्रीना अपील तौखी एशिया की ओइना ख्वाइदगी लिरबा फुटबॉल टूर्नामेंट 153 सुबा दुरान कप ngarangdagi कोलकाता की सोल लेक स्टेडियम दा हौख्रे टूर्नामेंट असि नोंचु बेंगोल मणिपुर अमदि आसामना पुना युम्बु ओइदुना पांगथोकपनी मणिपुर दा टूर्नामेंट असि हयेंगदगी हौगनी दुरान कप येंगनबगीदमक केंद्र की ngaksel मंत्री राजनाथ सिंह अमसुंग भारत लानमीगी मकोक जनरल मनोज पांडे हयेंग इम्फाल दा लाकनी टूर्नामेंट पांगथोकनबगीदमक सेम सारिबा खुमन पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तंगरांग मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन यंगसिनख्रे पाउमीसिंग दा वांगांगबदा मुख्यमंत्री ना हाई टूर्नामेंट असि पांगथोकनबगीदमक यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट अमदि लानमीगी पर्सनल सिंह कन्ना सेम सारिबा सिंह असि थागतनिंगाइनी मणिपुर की ममिंग लेरबा फुटबॉल क्लब सिंह नेरोका अमदि ट्राउ याउना भारत की ममिंग लेरबा फुटबॉल क्लब कया टूर्नामेंट असिदा सरुक यागनी अहोब नुमितकी ngarang sanakhiba मैच दा मोहम्मदन FC ना गोवा FC बु पांजल अहुम अमदा थोइखी थौबाल डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडो अमसुंग असम राइफल्स के अपुनबा कांगबु अमना ngarang थौबाल जिला की तेंथा तुआबन लेकाइदा थीबो हुंबगी थबक सथबदा PLA की मियोय मंगा हैंड ग्रेनेड मरीगा लोइनना फारे पाउमीसिंगदा वाफम असि फोंदोकलदुना थौबाल जिला की SP जोगेचंद्र हाउबीजमना हाई मसिन हंगबदा मखोइसिंग अदु तंपाकी जिला सिंगदा लेबा नॉन लोकल सिंगी मथक्ता थबक सथबा अमदि सही असिगी मे 19 अमसुंग 19 दा इम्फाल की तेलीपति अमदि खोंजोम सापमदा IED पोखाइबगी थौदोकसिंग अदुदा चेनबा मियोइसिंगने हाइरी फारबा मियोइसिंग अमदि हैंड ग्रेनेड सिंग अदु खोंजोम पुलिस स्टेशन दा सिनख्रे राज्य सिदा सथरिबा वार ऑन ड्रग्स की मनुंगचना क्वाक्ता पांगल लमखाइदा पुलिस की कांगबु अमना मियोय अमा हेरोइन ग्राम 3 का कोनना फारे मियोय दु बिष्णुपुर CJM की ममांगदा पुथोकलबा तुंगदा थासिगी कुन फावबा पुलिस कस्टडीदा थमनबा रिमांड पीख्रे मणिपुर दंगरांग मियोय 19 नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइखी पुन्ना मियोय 193 टेस्ट तौबदा मियोय 19 पॉजिटिव ओइखीबनी ngarang gi oina leina asina naba miyoy amata lekhidabagi paw leite ngarang leina asina naba miyoy 15 naba phaduna discharge tawki masi tharaga hauji phawbada raija sida puna miyoy lakh ama lising 53 leina asidagi naba phakre hauji active case samani phumapan leiri धनमंजूरी यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर N राजमोहन हाइरी यूनिवर्सिटी असिदा मथंगी एकाडेमिक सेशनदगी NCC बु सब्जेक्ट अमा ओइना यावहल्लगनी यूनिवर्सिटी असिदा ngarang पांगथोकपा थौरम अमदा प्रोफेसर राजमोहन हाई मिसिंगदा येंगलुरबदी पायलट नेवी अमसुंग नर्स की रिक्रूटमेंट सिंगदा मणिपुरना लेबाग असिगी ख्वाइगी मकोकता लेरी यूनिवर्सिटी असिदा रिक्रूटमेंट सर्विस सेंटर अमा लिंखनबा कन्ना होनरी यूनिवर्सिटी असिदा NCC बु सब्जेक्ट अमा ओइना हांगदोकपना नहारोल सिंगदा थबक पिनबा होनबदा चाउना मतेंग ओइगनी
Imphal West Jilla gi oina hayeng miyam gi numit jilla asigi lamphel pata leba deputy commissioner gi office complex ki kombirei holda ayuk pung 8 makhai da pangthoklagani hairi jilla asigi deputy commissioner na thokpa cherolamagi matung ina miyam na matam chana laktuna saruk yarana ba amasung mari lenaba district level officer singsu lakna ba khanghalli tabiri ba pawase akasbani Imphal dagi ni Kendra gi haksel amasung yaifayumbal mantri Dr. Mandabiana Raja Singh amasung Union Territory sing da block level dagi hauraga haksel gi infrastructure ningthina semkana ba amasung miyam gi haksel gi damak Kendra na thada ba senpham matam chana amadi ningthina siznana ba khanghankhre Mantri nangrang Raja Singh amasung Union Territory sing gi haksel mantri sing ga virtual oina Kendra sarkar gi flagship scheme sing gi phibam gi matang da kupna khanakhi Leibak sin ba thungbada COVID ki vaccine kapagi chathariba campaign asigi matang da sumhang na hanna yangsinki Miyam da haksel gi service ningthina phanghanaba Raja Sarkar sing amadi Union Territory sing na paikhat pa thabakta Kendra gi maikai dagi su pibe aba mateng pigani haiba mahangna phungdokhi ngasi phongba pause singi maroiba pause gi damak haujik Wahengbam Washington leire Washington Thagatai Nganthoi Ngarang pause yam phongna khidabana tha sigi tara manga da pangthokhiba Bharat ki humbudra taruk suba ningtam numit palan thorom gi pau amadi Palan thoram aduda Mukhyamantri Nongthombam Biren singna phungdokhiba wafam singna ngasi phongba pause ayambada photo ga loinana chauna headline tawduna phongnari Imphal Free Press ta Palan thoram pangthokhibagi pau ga loinana Mukhyamantri N Biren na BJP sarkar na pangthokhiba thabak sing singthakhiba amadi lupa koti lising mari henbagi drug fare haibasina ahanba headline oina phongli Isel Express ta Azadi ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga campaign chathaduna ningtambagi ihauda saruk yakhiba singbu ikai khumnabu li haiba Mukhyamantri gi wafam aduga naharugi thogdangda Commonwealth Games ta medal lawra khraba singda case award yanthokre international boundary gi area da police outpost kuntra mari sagani haiba siribrian gi wafam headline tawri Sangai Express Manipuri edition da Mukhyamantri na laingak na paikhat pathabak sing singthakibagi pau aduga pauchi asigi English edition dana Sarkar na police outpost kuntra mari hangdok lagani haiba Mukhyamantri gi wafam headline da phongli People's Chronicle dasu ngamkhai gi jila singda ahenba police outpost hangdokani haiba Mukhyamantri gi wafam headline tawri anawba police outpost hangdokpagi wafam ase huyel lanpau amasung sana laipak na singba pauche singdasu headline tawduna phongli pongna phamda Imphal city da rigid pavement haiduna cement hairaga lambi semnabagi ayaba pirakle idai pakta laibak nak pahaibasi Imphal phamlaga yaroi haiba Mukhyamantri gi tongan wafam singasi headline tawri Manipur dasu ningtam numit palam thoram pangthokhibagi pau Manipur Mail da sauna headline piri Imphal gi Khumal Lampakta Duran Cup ki sem sariba sing Mukhyamantri ne yangsinkhiba amadi mathangi Duran Cup nangaba Manipur da Malem gi thaki football ground taruk sengbat lagani haiba Mukhyamantri gi wafam sana lepakta sauna headline tawri Tara Nipal suba martyrdom numit palan ngarang pangthokhiba amadi Manipur dagi Armed Forces Special Powers Act pumlaw lokthoknaba MSF na taksin khibagi pau Sangai Express ki Manipuri edition amasung idai pakta headline tawduna phongli Mukhyamantri Nongthombam Biren nangarang Somdal Imphal MST bus service hawdokhibagi pauchu pauche singya ahan balamaida phongnari hepatitis sa da humbudra diagnose tawba ngamdribasi mipai ningai ni haiba Haksel Mantri Dr. Sapam Ranjan gi wafam shu pongna phamgiani suba headline pau koina phongli Surachanpur da phongba maswana tharda Mukhyamantri na Somdal Imphal bus service lamtha kibagi pau headline tawri aduga nisil 12 tudana ngarang pangthokiba malem gi hepatitis numit ki palan thauramda Haksel Mantri Dr. Sapam Ranjan na phongdokhiba wafam hepatitis ki matangda miyambu ningthina bap tan batangai fade haibasina headline tawri Senapati da phongba Hills Hornbill Express ta Chingilu chingba singi numit amasung miyam gi numit August 9 da pangthokani Mukhyamantri na Duran Cup ki sem sariba sing yangsin khre amasung nupi yauna PLA gi mioi manga hand grenade ka konana phare haiba pau singasi maroiba pau aina phongli Nganthoi Thagachari Washington aroibada maroiba pau amuk hanna Mukhyamantri Nongthombam Biren hairi MST amuk nauna hingat handuna miyam gi sathok sasinda hena khudong sahanaba sarkar na thabak lokhatle Manipur da ngarang miyoi 19 nauna COVID-19 positive oikhi miyoi 15 naba phakhi active case samani 58 leiri amasung Kendra gi Haksel Mantri Dr. Mandabiana
Raijasing amasung Union Territory singda Hakselgi infrastructure ningthina semgatnaba amasung miyamgi Hakselgi damak Kendrana thadaba senpham matam chanan amadi ningthina sijananaba khanghankhre. Pauloi jare.